Txiv ntxawm deev nyab yog ib zaj dab neeg uas muab los ntawm ib tug txiv tsev uas nyob rau sab teb chaws Amelikas. Zoo siab rau koj tus ua txiv tsev thiab uas koj tseem xa tau ib zaj dab neeg coj los pub rau kuv tham tso rau saum tshooj huab cua, rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau tuaj mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum no thiab. Yog li no thov caw peb tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nej ho sib cog los mus nrog kuv koom mloog nyob rau ntawm tus me txiv tsev no zaj dab neeg, thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb ho yuav muaj pib muaj xaus mus zoo li cas. Tus me txiv tsev no nws kuj sau los nyob rau hauv no hais tias, nyob rau lub sij hawm ob peb lub xyoos uas dhau los mus ntawd xwb, ces nyob rau sab teb chaws Nyab Laj ces muaj ob niam txiv. Ob niam txiv no nkawd tsuas yog hais tias yug tau tib tug me tub xwb. Thaum niam thiab txiv tseem muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tus me leej txiv los yog ib tug me leej txiv hais tias tseem coj txoj me kev cai qub, yog ib tug neeg paub siab paub qis, paub tab hlo rau txoj kev coj dab coj qhua. Yog li no thaum tus me leej txiv tuag tag nrho lawm, tus me tub yeej khaws yeej kawm tsis tau tus me leej txiv ib qho qub txheej qub teg, los yog hais tias tsuj tsis tau tus me leej txiv tus hneev taw li. Ces thaum nkawd ob niam txiv no nkawd laus nkawd tuag tag lawm, nkawd tus me tub no nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 17 los mus rau 18 xyoos xwb. Ces niam thiab txiv los kuj yog hais tias yug tau tsawg tsawg kwv tsawg tij xwb thiab. Ces thaum no niam txiv tuag tag lawm ces tus me tub no kuj tsis paub hais tias yuav mus nrog leej twg nyob. Ces tab tom tshuav kiag tus me leej txiv lawv ib tug kwv tij uas yog niam txiv kwv tij kwv tij xwb thiab. Ces thiaj li tau mus nrog tus me txiv ntxawm los yog hais tias tus me kwv tij ntawm no nyob. Tus me tub no mus nyob nrog tus me txiv ntxawm no kab hais tias tsuas tau li ntawm ob lub xyoos xwb. Ces tus txiv ntxawm no los nws kuj yog ib tug neeg hais tias tseem coj dab coj qhua, tab sis hais txog ntawm kev dab qhuas yuav paub tsis npaum tus me tub no nws leej txiv. Ces yog li no lub sij hawm thaum no tus me tub no yuav nyab tag, tus me txiv ntxawm nta nyab tag rau tus me tub. Ces tus me nyab los kuj yog ib tug tib neeg hais tias siab tsis loj tsis dav thiab, ces kuj los ua tsis tau tus me txiv ntxawm thiab tus me niam ntxawm nkawd ib tug nyab. Ces thaum no lauj, tus me tub thiab tus me nyab nkawd los mus nrog tus me niam ntxawm txiv ntxawm nyob los tsis haum, tus tub haum los tus me nyab tsis haum. Kuj yog ib qho chaw uas nyuaj kawg nkaus rau txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd. Thaum no tus me txiv ntxawm thiaj txawm hais rau tus me tub no hais tias, Me tub Pov, koj niam ntxawm wb twb muab nyab rau koj tag lawm. Wb saib zoo li koj tus nyab los tsis pov khawv, koj tus nyab los tsis nyiam wb thiab, ces kav liam pov chawj. Wb yog koj niam koj txiv, tam koj niam koj txiv yug koj tiag tiag. Txawm hais tias tus me nyab yuav tsis kam nrog wb nyob, nyob tsis haum wb lawm los, hnub no wb ua niam ua txiv wb zoo siab hlo tso plhuav. Es tus me nyab neb tawm neb mus nyob neb mus ua vaj ua tsev, mus npaj neb lub cuab vij zeej. Tus me tub quaj quaj kawg nkaus, tus me tub thiaj txawm hais rau tus me niam ntxawm thiab txiv ntxawm hais tias, Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, ua li kuv twb tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm, kuv tshuav neb ua kuv niam kuv txiv lawm xwb. Es yog neb ho cia li yuav muab kuv cais tsev hlo, dab qhuas los kuv twb tsis paub, es kuv yuav ua li cas mus ua tau kuv ib yim neeg? Me tub, tam sim no ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm. Yog hais tias wb tsis ua li no, ces tej zaum koj tus nyab los ho yuav tsis kam yuav koj. Ces yog li no ces kav liam pom chawj nawb mog. Hais txog kev dab qhuas xwb tseem tshuav kuv ua txiv ntxawm nyob qhov no. Qhov twg tsis paub yeej meem tuaj nug kuv ua txiv ntxawm. Tsuas kom koj tus me nyab nrog koj nyob es kom koj sov siab xwb, wb ua niam ua txiv wb yeej zoo siab lawm. Tus me txiv ntxawm thiab tus me niam ntxawm nkawd thiaj li zoo siab hlo, npaj tau ib lub niag nyuam tsev nyob rau puag nram qab zog rau Tub Pov thiab Tub Pov tus me poj niam nkawd. Ces nkawd nyob los mus tau kiag li ntawm ib lub xyoos xwb nkawd kuj los yug tau ib tug me nyuam. Thaum nkawd yug tau nkawd tus me nyuam no lawm, txoj kev coj dab qhuas yuav muab hais tias nyuaj nyuaj kuj tsis nyuaj. yuav hais tias yooj yim los kuj ho tsis yooj yim. Ces thaum no tus me nyuam los kuj muaj muaj mob tas zaj tas zog. Ob me niam txiv los kuj tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj yuav los kho tus me nyuam. Thaum no tus me nyuam mob heev tuaj tsis pom qab yuav ua li cas. Tub Pov thiaj li tau tuaj mus ntaus tswv yim rau Tub Pov tus me txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, wb tus me nyuam no mob los mus tau li ob peb lub hlis no lawm. Ua neeb ua yaig los twb ua txhij ua txhua, nrhiav tshuaj los kuj nrhiav txhij nrhiav txhua lawm thiab. Tus me nyuam los kuj tsis kheev tsis zoo qhov twg tuaj. Tsam no ces tshuav tib txoj hau kev yuav coj wb tus me nyuam no mus lawb dab lawm xwb. Tus me txiv ntxawm thiaj txawm hais rau Tub Pov hais tias, Me tub, kuv yog koj txiv, kuv xav lawm hais tias txoj kev coj dab coj qhua nws yog ib txoj kev uas zoo tshaj. Koj cia li yuav mus ntseeg txoj me kev cai tshiab, koj puas paub hais tias nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no, lawv ntxub lawv tsis nyiam cov neeg uas coj kev cai tshiab. Mas yog li no mas kuv xav lawm hais tias ua lub siab ntuj ntev, li cas los kav liam puam chawj. Kuv ua txiv ntxawm nyob rau qhov no kuv mam li pab nrhiav neeb nrhiav yaig kho neb tus me nyuam kom zoo. Tub Pov kawg tswv yim tag, Tub Pov tsis pom qab yuav ua li cas. Tam sim no nyob rau ntawm txiv ntxawm seb txiv ntxawm yuav muaj txoj hau kev lub tswv yim yuav pab tau Tub Pov li cas lawm xwb. Yog li no thaum Tub Pov tuaj mus ntaus tswv yim tag li ntawd rau txiv ntxawm, txiv ntxawm kuj mob siab hlo los mus nrhiav neeb nrhiav yaig, los mus ua neeb kho Tub Pov nkawd tus me nyuam. Los cuag li luaj loog kuj tsis duav, nkawd tus me nyuam los kuj tsis kheev. Ces thaum no Tub Pov tus me txiv ntxawm los kuj kawg tswv yim lawm thiab tsis pom qab yuav ua li cas. Tshuav tib txoj hau kev uas Tub Pov yuav mus ntseeg Vajtswv los yog hais tias yuav mus coj txoj kev cai tshiab seb puas yuav pab tau Tub Pov lawm xwb. Ces thaum no txiv ntxawm thiaj li tau tso lus kiag rau Tub Pov hais tias, Me tub, kuv los twb pab koj kawg nkaus lawm. Tam sim no neb tus me nyuam los kuj tsis pom yuav kheev qhov twg tuaj thiab. Ces kuv los kuv kuj tsis pom qab yuav pab neb li cas lawm. Ces tam sim no seb neb ob tug me nyuam, neb ho xav hais tias neb yuav mus ntseeg Vajtswv los neb mus, neb ho yuav tso txoj kev cai qub tseg los neb ho tso neb. Thaum no Tub Pov kawg tswv yim lawm, Tub Pov thiaj li los mus tham rau Tub Pov tus me poj niam hais tias, Koj niam, tam sim no txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd kawg tswv yim rau wb lawm. Ces zaum no ces wb yuav tsum tau mus ntseeg Vajtswv lawm xwb. Tab sis nyob rau peb sab ciam teb Nyab Laj los yog hais tias rau peb sab teb chaws Nyab Laj no, lawv twb tsis nyiam txog txoj kev uas coj kev cai tshiab. Es yog hais tias wb mus ntseeg kiag, wb mus coj kev cai tshiab lawm, tsam luag teb luag chaw luag zej luag zos lawv ho yuav tsis nyiam wb. Vim nyob rau hauv lub zos no tag nrho cov me kwv tij hu ua peb haiv Hmoob xwb ces lawv yeej tseem coj txoj me kev cai qub. Tsawg leej tsawg tus tshaj plaws uas lawv mus coj txoj kev cai tshiab es raug cov niam txiv laj mej pej xeem lawv muab ntiab muab ntaus, lawv tsis pub nyob rau hauv zej hauv zos. Tam sim no ua li cas los zoo nkaus li nyuaj rau wb tag li. Tus me leej niam los kuj tsis pom qab yuav ua li cas, tsuas teb tau tib lo rau Tub Pov hais tias, Koj txiv, koj yog tus me leej txiv, tshuav koj ua lub taub hau txiv. Tsam no ces nyob rau ntawm koj lawm xwb, seb koj ho yuav txiav txim siab li cas. Wb yuav tsis ntseeg los wb tus me nyuam yuav tsis zoo. Wb ho mus ntseeg kiag thaum no luag zej luag zos, luag yuav ntxub ntxaug wb, luag yuav tsis pub wb nrog lawv nyob lawv zej lawv zos. Thaum no yuav nyuaj rau wb thiab. Tub Pov tsis pom qab yuav ua zaj twg, Tub Pov txiav txim siab hlo hais tias, Koj niam, li cas los kav liam puam chawj, tsuas wb mus ntseeg es kom wb tus me nyuam zoo xwb. Tub Pov nkawd ob me niam txiv thiaj li tau tuaj mus ntseeg Vajtswv nyob rau ntawm ib cuab yim Hmoob. Lub sij hawm thaum nkawd tuaj mus ntseeg ntawd nkawd yeej tsis tham qhia tsis pub rau lawv zej lawv zos hnov kiag li. Tab sis ua li cas tom qab thaum nkawd tuaj mus ntseeg Vajtswv tag li ntawd xwb, tau li ob hnub los peb hnub xwb, nkawd tus me nyuam txawm cia li pib noj mov, rov qab pib nquag plhu pib tshiab. Nkawd ob niam txiv kuj zoo zoo siab kawg nkaus. Lub sij hawm kuj dhau los mus, thaum no luag zej luag zos tos nco xwb ua li cas txawm sim hnov Tub Pov thiab Tub Pov tus me poj niam nkawd tus me nyuam no txawm sim rov qab dhia raug. Yog li no thaum ntawd lawv tswv zej tswv zos thiaj li tau tuaj nug hais tias yog ua li cas es Tub Pov nkawd tus me nyuam no thiaj li zoo lawm, ua li nkawd nrhiav neej nrhiav yaig los yog nkawd ua li cas. Nkawd yeej npog tuag nthi, nkawd yeej tsis pub rau tswv zej tswv zos paub li ntag. Nkawd hais tias nkawd nrhiav tshuaj ntsuab thiab nkawd nrhiav neej nrhiav yaig kho xwb, tab sis thaum ntawd mas yeej tsis pom los ua ib thaj neeb ib thaj yaig li lawm. Ces nyob nyob ces tus me nyuam txawm cia li zoo lawm xwb. Ces lub sij hawm thaum no tswv zej tswv zos yeej ntaus nqi kiag lawm hais tias yuav tsum yog mus ntseeg txoj kev cai tshiab es nkawd tus me nyuam no thiaj li zoo lawm xwb. Mas kuj tsis paub paub tsis tau hais tias ua li txoj kev cai tshiab thiab txoj kev cai qub nws ho muaj feem cuam tshuam feem txhaum loj npaum li cas nyob rau hauv lawv lub zos hauv, es lawv thiaj li yuav maj mam nug maj mam soj ib tog zuj zus ntawm Tub Pov thiab Tub Pov tus me poj niam nkawd. Lub sij hawm dhau los mus tau kiag ob lub hlis tom qab xwb, nkawd tsuas pom hais tias mus tshawj mus tshawj tas li. Thaum no thiaj li ua rau tej neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv taug tau lawv soj tau hais tias Tub Pov nkawd ob niam txiv ntseeg Vajtswv lawm. Ces thaum no tswv zej tswv zos thiaj li tau tuaj muab nkawd laij tawm. Tub Pov thiab Tub Pov tus me poj niam nkawd kuj tau thov thov kawg nkaus, los tswv zej tswv zos kuj tsis kam li, vim rau qhov hais tias nyob rau hauv lawv lub zos lawv ib txwm tsis nyiam cov neeg uas coj kev cai tshiab. Ces ua li hais tag los hais thiab kuj tsis paub hais tias kev cai tshiab thiab kev cai qub ua li los mus sib coj no ho txawv li cas nyob rau hauv lawv lub zos. Lawv thiaj li yuav tuaj yeem tsis pub ib yim neeg uas yog coj txoj kev cai tshiab no los mus nyob rau hauv lawv lub zos. Thaum no cov niam txiv laj mej pej xeem lawv kuj tau tuaj ua kub ua ntaiv, ces cem Tub Pov nkawd tas zaj tas zog kom nkawd cia li tawm, yog nkawd tsis tawm ces yuav hlawv vaj hlawv tsev. Ces thaum no Tub Pov thiab Tub Pov tus me poj niam nkawd quaj quaj kawg nkaus. Niam txiv los tuag tag, tam sim no tsis muaj kwv tsis muaj tij, tus me txiv ntxawm thiab tus me niam ntxawm los kuj hais tsis tau ib los li cas. Ces thaum no Tub Pov thiab Tub Pov tus me poj niam nkawd thiaj li khiav sab teb chaws Nyab Laj ntawd los mus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, uas yog mus nyob rau ntawm teb chaws Nplog. Ces thaum nkawd los mus nyob rau ntawm teb chaws Nplog ces nkawd kuj tsis paub ib tug kwv tug tij nyob rau qhov twg, tsuas yog hais tias los mus zeem cov kwv tij Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no ua nkawd kwv nkawd tij xwb. Lub sij hawm thaum no nkawd kuj tau los mus yuav tau ib qho av nyob ze rau ntawm cov haiv Hmoob uas yog lawv coj txoj me kev cai tshiab. Ces nkawd cia li los mus ua kwv ua tij nrog rau cov kwv tij Hmoob uas lawv muaj txoj kev ntseeg txoj kev cai tshiab no. Ces thaum nkawd los mus nyob ntawd nkawd kuj los mus zeem tau ib tug txiv ntxawm. Yog li no nkawd thiaj li muab tus txiv ntxawm no hu ua txiv. Tom qab nkawd los mus nyob tau kiag li ib lub xyoos ntawd, cov kwv tij Hmoob ntseeg lawv kuj yog hais tias muaj lub siab pab nkawd ob niam txiv no kawg nkaus, kuj pab nkawd khiav ntaub khiav ntawv nyob rau teb chaws Los Tsuas no tau yam tiaj tus yam tsis muaj kev kub ntxhov dab tsi. Pab nkawd khiav ntaub khiav ntawv los mus nyob yam raug cai li lub teb chaws Nplog lawm. Thaum no Tub Pov nkawd pom tau hais tias nkawd lub neej los kuj txom nyem thiab, ces Tub Pov thiaj li tau txiav txim siab hlo mus ua dag ua zog, mus nrhiav dag nrhiav zog ua txhawm kom tau nyiaj los mus pab rau nkawd lub cuab yim neeg. Tub Pov thiaj li tau tuaj mus ua dag ua zog tau tso Tub Pov tus me poj niam thiab tus me nyuam nrog rau cov kwv cov tij lawv nyob rau hauv zej hauv zos. Tshwj xeeb tshaj plaws yog Tub Pov nkawd tus txiv ntxawm uas nkawd los mus zeem cia ntawd, yog tus uas tsom kwm saib xyuas nkawd. Thaum Tub Pov tuaj mus ua zog lawm, Tub Pov kuj khwv tau nyiaj khaws tau nyiaj, thiaj li nqa tej me nyiaj me txiaj uas yog Tub Pov mus ua dag ua zog coj los mus yuav nyuj yuav twm tso cia rau Tub Pov tus me poj niam tau saib tau xyuas. Tub Pov mus ua zog tau kiag li ntawm ib lub xyoos xwb, nkawd kuj yuav tau ob tug heev nyuj thiab ib tug xyuas. Ces lub sij hawm thaum no nkawd lub neej muab hais los mus ces kuj yog hais tias nce hlo lawm ib qib thiab, los mus nyob tsis muaj kev kub ntxhov, los mus nyob yam kaj siab lug lug, tso yus tus me poj niam nyob rau hauv vaj hauv tsev, es yus ua tus me leej txiv tawm mus khwv nyiaj khwv txiaj los yug yus poj niam me nyuam. Ces thaum nkawd yuav tau ob tug heev nyuj thiab ib tug xyuas no coj los tso rau hauv vaj hauv tsev rau Tub Pov tus me poj niam zov. Ces Tub Pov tus me poj niam yeej niaj hnub mus yug nyuj nyob rau puag tim tej hav pum khab los yog hais tias rau puag tim tej hav liaj. Ces muaj ib hnub, hnub ntawd Tub Pov tus me poj niam mus yug yug nyuj kab hais tias txog ntua rau lub sij hawm thaum tav su ntawd, ces Tub Pov tus poj niam no txawm cia li rov qab los mus rau tim tsev es yuav los mus noj su tso, tseem muab peb tug niag nyuj coj mus lab nyob rau ntawm tiaj nrag ntawd. Ces Tub Pov tus poj niam txawm cia li khiav los mus ua su noj rau puag tim tsev no lawm. Ua li cas los mus ua su noj kab hais tias ntshe ntev loo tsuas tau li ntawm 1 xuab moos xwb, Tub Pov tus poj niam tuaj mus txog rau puag tim tiaj chaw yug nyuj, ua li cas tsis pom ib tug heev nyuj lawm. Thaum no Tub Pov tus me poj niam thiaj li me siab hlo hais tias, nyob tsam li ho yog tub sab tuaj nyiag lawm, es tus me heev nyuj los thiaj li pawv. Es yog hais tias Tub Pov los txog ntshe Tub Pov yuav cem heev lauj. Thaum no Tub Pov tus me poj niam mob siab ntso nrhiav rau txhua txhua lub kwj ha, pom tsawg pab nyuj nyob rau puag tim tiaj los Tub Pov tus me poj niam yeej khiav mus saib mus xyuas tag, los ua li cas yeej tsis pom tus me heev nyuj nrog rau lawv pab me maum kiag li. Ces thaum no Tub Pov tus me poj niam mob siab heev thiaj li tau khiav los mus rau puag tom tsev, thiaj li los mus tham rau tus me txiv ntxawm thiab tus me niam ntxawm, kom nkawd pab tuaj mus nrog Tub Pov tus me poj niam no nrhiav. Rau qhov tus me heev nyuj pawv lawm ces tsam Tub Pov los txog Tub Pov ho yuav cem heev. Yog li no thaum no niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ob leeg thiaj li tau mob siab ntswb ntso, es nrog Tub Pov tus me poj niam no mus nrhiav tus me heev nyuj no txhua txhia qhov chaw. Qhov thib ib tej zaum ces yog tub sab muab nyiag cab coj mus tua lawm. Qhov thib ob ces tej zaum yog nws khiav mus cov maum lawm xwb. Ces lawv nrhiav ib hnub ntawd los tsis ntsib tsis pom tus heev nyuj li. Ces tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd thiaj li tseem hais rau Tub Pov tus me poj niam hais tias, Ob nyab, tsis pom tus me heev nyuj li, ntshai ib tsam yog tub sab tuaj nyiag cab coj mus muag lawm xwb. Ces tus me nyab quaj quaj kawg nkaus, tus me nyab thiaj txawm hais rau tus me txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd hais tias, Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, wb lub neej nyuam qhuav yuav tau peb tug niag heev nyuj no xwb, es ua li cas txoj hmoo los tsis muaj es tus heev nyuj txawm sis cia li pawv lawm. Es yuav yog hais tias Pov los txog Pov nkag siab, yog Pov tsis nkag siab Pov xav hais tias tsam kuv muab muag noj muag haus tag, es thaum no xyov Pov yuav ua li cas cem kuv. Es thov neb ua niam ntxawm thiab txiv ntxawm pab nrhiav, nrog kuv nrhiav wb tus heev nyuj no kom tau. Ces tus me txiv ntxawm thiaj li txawm hais rau tus me nyab no hais tias, Nyab, koj txhob poob siab. Hnub no peb twb nrhiav ib hnub no twb tsis pom lawm ces tsaus ntuj lawm thiab, kaj ntug tag kis nawb, wb mam li cuab tib ntxo mus nrhiav nyob rau puag pem lawv tej chaw tua nyuj uas yog lawv tej hoo cav hoo nas uas lawv tua nyuj tua twm muag. Es wb mam li mus saib seb ua li puas pom tub sab nyiag neb tus heev nyuj tuaj mus tshwm nyob rau pem hoo cav hoo nas uas lawv tua tsiaj tua txhu pem. Ces lawv pw hmo ntawd ib hmo, tav kiag thaj tsam li 3 moos rau yav sawv ntxov qaib qua lawm xwb. Ces tus me txiv ntxawm twb tuaj mus tsa kiag tus me nyab Pov no hais tias kom tus me nyab Pov sawv es nkawd yuav caij tsheb mos taus tuaj mus rau puag tim hoo cav hoo nas seb ua li puas pom lawv tua nkawd tus heev nyuj nyob rau tid. Ces thaum no tus me nyab Pov maj zoj zeeg sawv tsees saum txaj los twb tsis tau ntsis plaub hau, ces twb los mus nrog tus me txiv ntxawm caij lub me tsheb mos taus lawm. Ces thaum ntawd 3 moos nyob rau lub sij hawm thaum sawv ntxov ces tseem tsaus ntuj tsaus teb nti xwb. Ces yog li no nkawd tuaj mus txog ntua rau puag tim ib nrab kev, ces xyov tus me txiv ntxawm no nws yeej khwv lub me tswv yim no yuav deev tus me nyab no los lawm ntev lawm thiab los cas. Ces tuaj mus txog ntua rau puag tim ib nrab kev, tus me txiv ntxawm txawm sis hais kiag rau tus me nyab Pov no hais tias, Ob nyab Pov, zoo nkaus li kuv muaj ntsis dim zis thiab, ces koj nyob rau ntawm kuv lub tsheb mos taus no es kuv tso zis tso. Ces tus me txiv ntxawm txawm cia li nres nkaus lub niag tsheb mos taus ces nqis plhuav rau hauv av ces ncaj qha rau pem qaum kev. Xyov nws mus tso zis tiag los mus tso zis dag, ua cas niam qhuav tej ncaj qha rau pem qaum kev xwb txawm sis ncaj qha pem rov qab los, txog ntua rau ntawm tus me nyab Pov. Ces thaum no ces tus me nyab Pov ces tib tug me tsaug tsaug zog thiab, Tsis tas li ntawd los lub sij hawm thaum ntawd ces 3 moos xwb ces tab tom tsaug tsaug zog. Ces thaum no lauj, tus me nyab Pov ces tseem pheeb ai rau ntawm lub niag hluv cav los yog tias lub niag tsheb mos tau. Ces tus niag txiv ntxawm ncaj qha pem los txog ntua ces txawm cia li muab kiag tus me nyab Pov no puag nkaus khawm nkaus. Ces hais kiag rau tus me nyab Pov hais tias, Nyab, thov txim ntau na, kuv thov siv koj lub cev ib zaug. Ces thaum no ces tus nyab hnov dheev, tus me nyab feeb meej meej kiag hais tias, Ua cas kuv nrog kuv tus txiv ntxawm no wb tuaj mus nrhiav nyuj sav? Ces tus me nyab mam thawb ntiag tus me txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, koj ua dab tsi li koj rau kuv? Puas yog hais tias koj saib tsis taus kuv? Ces thaum no ces tus me txiv ntxawm hais kiag hais tias, Nyab, tam sim no ntuj tej ntsiag moog to, qhov no tsuas yog muaj koj thiab kuv wb xwb, es kuv thov koj muab koj lub cev rau kuv ib thib. Ces tus me nyab tsis kam li ntag, tus me nyab tsa loo tes thov, Txiv ntxawm, ua li cas koj ua lub siab phem li no rau kuv? Kuv thov kom koj nrog kuv wb tuaj mus nrhiav nyuj xwb, es ua li cas koj yuav ua lub siab phem li no rau kuv? Kuv yog koj tus me nyab tiag tiag, ua li cas koj ho kheev ua tau li no rau kuv? Ces tus me txiv ntxawm cia li hais kiag tias, Nyab Pov, yog koj tseem tsis kam koj lub cev rau kuv thiab, ces kuv yeej tsis pab koj nrhiav kom tau koj tus heev nyuj kiag li ntag. Ces thaum no ces koj nrhiav tsis tau koj tus heev nyuj ces Tub Pov los txog ces Tub Pov yuav cem koj heev. Ces ob, tus me nyab xav zoj lauj, tsis pub rau txiv ntxawm deev los ntshe txiv ntxawm yuav tsis mus nrog nrhiav nyuj thiab, tsam ho nrhiav tsis tau heev nyuj. Ces tam sim no ces Tub Pov los txog ces ntshe Tub Pov yuav ua kub ua ntaiv, ntshe Tub Pov yuav cem cem hais tias yog nws nyob hauv vaj hauv tsev es nws muab tej tsiaj tej txhu no muag noj muag haus lawm xwb. Ces thaum no ces tus me nyab Pov txawm cia li xav zoj hais tias kav liam puas chawj, yuav qhov niag chaw no muab rau nws siv tib nyuag thib xwb yeej tsis yaig tsis to tsis ntug qhov twg, es muab rau nws siv kiag tsuav nws thauj yus, pab nrog yus nrhiav kom tau tus heev nyuj no xwb, es kom yus tus me txiv los txog, es yus tus me txiv tsis txhob cem yus xwb ces kav liam puas chawj. Tam sim no tsaus ntuj tsaus teb nti ntuj dub ntuj txig, yus ua yus pleev yus ua yus yig los yeej tsis muaj leej twg yuav pom yus. Ces tus me txiv ntxawm cia li hais kiag hais tias, Nyab Pov, koj xav li cas? Koj yuav kam los tsis kam? Yog koj kam no ces kuv mam li nrog koj nrhiav kom tau tus heev nyuj. Ho yog koj tsis kam no ces kuv yuav muab koj tso tseg qhov no nawb, es kuv yuav rov qab mus tsev. Txawm kuv yuav pab koj nrhiav tau los ntshe yuav tsis muaj txiaj tsis muaj ntsig rau kuv dab tsi. Ces tus me nyab Pov xav zoj los nyuaj thiab. Ces tus me nyab Pov txawm cia li hais kiag rau tus me txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, yog li no ces koj nco koj lus nawb, es li cas los koj yuav tsum pab nrhiav kom tau kuv tus heev nyuj no thiab, es Pov los txog Pov thiaj li yuav tsis cem kuv. Ces txiv ntxawm cia li nrov nkuaj tam sim thaum ntawd ces muab tus me nyab tsaws hlo rau saum lub me pob tw tsheb mos tau ces thaum ntawd ces tus me nyab los ua li hais cov Hmoob khiav nim no teb chaws Nyab Laj los ces yeej tseem tsis tau txawj hnav tiab pes tsawg thiab, ces tseem hnav cov niag ris zoo nkaus cov niag ris toos pha tsom tsawv ntawd thiab. Ces muab tus nyab tsaws hlo rau saum lub pob tw tsheb ces muab hle kiag tsuag tsuag ris, hle tau ib sab ceg ris xwb tseem tshuav ib sab, ces hle tau lub xaj liv xwb thiab lauj. Ces thaum no ces tus me nyab ces tseem hnav rawv ib sab ceg ris ces tus me txiv ntxawm ces nphawv nphoov nphawv nphoov nphawv nphoov xa ua nws tsw nyoos ntxiag nyob rau saum lub tsheb mos tau. Ces ob tug me sib daj sib deev ntshe ntev loo li thaj tsam plaub tsib nas this ntawd thiab na. Ces thaum nkawd sib daj sib deev tag nrho li ntawd xwb ces tus me txiv ntxawm ces pob tw ces sib kha, tus me txiv ntxawm hais kiag rau tus nyab Pov tias, Nyab Pov na, li cas los tam sim no ces kuv mam li pab koj nrhiav kom tau tus me heev nyuj, es koj tsis txhob tham qhia rau koj niam ntxawm thiab tsis txhob pub rau Tub Pov nkawd paub na, es kuv mam li pab koj kom kawg siab, pab koj kom tes thij hlo raws li qhov kuv pab tau ntag. Ces thaum no ces nyab Pov hais kiag tias, Txiv ntxawm na, koj nco koj lus os, yog hnub twg koj tsis nco koj lus lawm, es yog hais tias hnub twg neeg ntiaj tog qaum pes lawv tseem paub txog hais tias wb sib daj sib deev thiab no ces koj nco ntsoov hais tias hnub ntawd ces yog hnub uas nim no kuv tsis zoo siab rau koj ntag nawb. Ces tus me txiv ntxawm hais tias, Nyab Pov, koj tso siab tau rau kuv, kuv yog ib tug txiv neej yawg tso zis tuav qau raws hais lus tom niam nkawd, kuv yuav tsis pub kom wb txoj kev nkauj kev nraug, wb txoj kev sib daj sib deev no poob rau leej twg paub kiag li. Ces tus me txiv ntxawm tiv kiag tsheb mos tau ces pob tw sib kha ces ntswj kiag lub me tau ces lub me mos tau ces nrov npeeg ces nkawd ob tug me tuaj mus txog ntua rau puag tim hoo cav hoo nga. Tuaj mus txog rau puag tid, tuaj mus saib tej niag nyuj tej niag twm, tuaj mus txog rau tid cov me phob qhab meb qhab lawm hais tias puas yog ob tug tuaj mus yuav nyuj yuav twm, tuaj mus yuav nqaij, los nkawd tias yog kawg. Cov niag phob qhab meb qhab lawv hais zom zaws hais tias twb tua tau nyuj tau twm pawg lug no ua cas ho tsis yuav, pheej ncig mus ncig los xauj mus xauj los xwb. Ces nkawd pheej hais tias tseem tsis tau muaj qhov nqaij hais tias zoo yuav, qhov twg los zoo nkaus li qhov nim rog rog, nqaij npau los nim rog rog, Ho Nqe Nyug los zoo nkaus li nim qub qub lawm es twb tsis yog cov tshiab, nim ua txuj yws mus yws los tab sis ob tug me mas ncig yees seb puas pom tej me tes taw taub hau tej me kwv tw tej, es yuav thooj li nkawd tus me heev nyuj xwb. Ces nkawd ncig ntev loo los ntshe twb yuav muaj li 30 nas this, ncig thoob plaws txhua nrho lawv cov niag chaw uas tua nyuj tua twm tua npua muag ntawd tib si, los tsis pom ib sab me tes taw taub hau kwv tw yuav thooj nkawd tus heev nyuj. Ces ob, ntshe tub sab tsis yog nyiag tuaj muag nyob rau qhov no los yog hais tias nyiag tuaj tua nyob rau qhov no lawm lauj. Ntshe tub sab nyiag cab mus rau kev deb es lawv muab thauj mus rau lwm qhov coj mus muag rau ciam teb Nyab Laj los mus muag qhov twg lawm cas ho tsis pom. Ces thaum no ces tus me nyab thiab tus me txiv ntxawm nkawd rov qab nce hlo mos taus los ces tus me nyab xav zoj hais tias zaum no ces ntshe ua li cas heev nyuj los nrhiav tsis tau thiab tseem muab yus lub me paum rau lawv ua ib teg tag dawb dawb xwb thiab. Ces ob, tus me txiv ntxawm thauj kiag tus me nyab los mus txog ntua rau tom tsev ntag. Ces tus me nyab ces teb tug niag ntsej muag mas mluas mlob, xyov yog nrhiav tsis tau tus heev nyuj es ntshai los xyov yog hais tias muab lub me paum rau lawv ua tag es cia li nim no nyuaj siab lawm los cas. Ces los mus txog ntua rau tom tsev ces tus me txiv ntxawm hais tib lo hais tias me nyab na, kawg nrhiav tsis pom lawm ces hnub no ces kawg mus nrhiav puag tim tej hav pum khab puag tim tej hav tiaj seb ua li puas pom tub sab cab mus tua rau puag tim tej kwj ha los li cas lawm xwb ntag na. Ces noj mov tsuag tsuag tag nrho xwb ces ntshe twb tav thaj tsam li ntawm 11 moos ntawd lawm thiab. Ces tus me txiv ntxawm tuaj txog ntua ces tus me txiv ntxawm hais kiag hais tias nyab Pov, ua li koj puas nrog kuv mus lawm? Yog mus ces wb txawm cia li mus nrhiav puag tim tej kwj ha, nyob tsam li tsam ho yog tub sab cab coj mus tua nyob rau puag tim tej ntug kwj ha lawm. Ces nyab Pov noj mov tsuag tsuag tag nrho ces ntim kiag tau ib taub dej rau hauv lub niag nim no taub npis loo dej xwb ces ob tug me rov qab nce hlo tsheb mos taus tuaj mus rau puag tim ntug kwj ha. Tuaj mus txog ntua rau puag tim ntug kwj ha, tus me txiv ntxawm hais rau tus me nyab hais tias me nyab na, tub sab nyiag coj mus tua mas, tub sab nyiag coj mus tua tej qho tsau tsau es kom neeg tsis txhob pom li xwb os. Mas yog li no mas wb yuav tau nkag mus saib nyob rau hauv tej niag kwj ha no qhov twg tsau tauv twg tsau tauv twg fab ces yuav tau nkag rau tauv ntawd na. Es mus nrhiav mas seb puas pom tub sab tua xwb na. Ces tus me nyab tseem xav hais tias o, ntshe yeej yog li ntawd thiab lauj. Yog tub sab tua los mas tub sab yuav tsum cab coj mus tua rau tej qho tsau tsau xwb, mas thiaj li nim no tua los ntshe thiaj li yuav tsis muaj neeg pom. Ces ob tug me nqis loo rau hauv ntug kwj ha ntag lauj, tus me txiv ntxawm tsom kiag rau tej me tauv tsau tsau xwb ntag. Ces txog ntua tej tauv tsau tsau xwb ces muab tus me nyab cab tes ceev tsis ceev ploj ntais rau puag tom tauv tsau tsau xwb. Ces o, mus txog hauv ces ntsia ces twb tsis tshua pom kev rau nraud thiab. Ces tus me txiv ntxawm hais tib lo hais tias nyab na, tam sim no ces kuv xav siv koj lub cev dua lawm, ua li koj yuav kam los tsis kam? Thaum no ces tus me nyab yuav tsis kam los ua cas twb muab rau siv ua ntej thawj thawj teg tag ntawd lawm. Ho yuav cia li muab rau los ua li cas zoo nkaus li niam niaj hnub tuaj mus ua plees ua yig, tuaj mus nrog tus me txiv ntxawm sib daj sib deev xwb thiab. Ho tsis muab rau los ua li cas tsam nrhiav tsis tau tus me heev nyuj, tus me txiv ntxawm tsis pab nrhiav ces thaum no ces tus me nyab ib leeg ces ho yuav tsis tau luag nrhiav thiab. Ces kav liam puam chawj seb, muab tsis muab los twb muab rau tag lawm ces, tsam no ces txhob ua nyuab nyuab ua ntau tsam muaj neeg tuaj pom thiab. Tus me nyab cia li lees hlo ces nrhab loo ceg kus rau tus me txiv ntxawm ces tus me txiv ntxawm ces nphawv nphoov nphawv nphoov ua nws thaj av thaj chaw ntawd mas tsis paub hais. Tej me nyuam tej me nplooj qhuav tej mas swb zig zawg zawg mas du npaum nkaus li yuav muab ib tug nyuj tua nim no khi pov tseg ntawd thiab. Los yog hais tias muab ib tug niag qaib es tua huab cheej, es tso rau ntawd huab cheej mas tsis paub hais tej chaw mas du lwj lug xwb. Ces tus me txiv ntxawm tej me rau tes rau taw ces tsis paub hais lauj, kaw cov me av ntawd ces rau tes rau taw ces nkag av tob tob los tsis hnov mob li ntag. Thaum no ces tsuas paub hais tias sib zog ntsos tuaj saum toj es nrog tus me nyab ua plees ua yig xwb ntag. Ces o, ua li cas ob tug me pw pw txaus ob tug me tawm los, lam thaum tawm los mus ces lam mus ncig rau ub rau no, tauv twg tsau ces lam mus nyob rau no xauj xauj lawm xwb. Ua cas tsis zoo li thaum uas nim no tsis tau nrog tus me nyab pw. Thaum tsis tau nrog tus me nyab pw mas tus me txiv ntxawm mas hais rau tus me nyab hais tias tauv twg tsau mas tsom rau tauv ntawd xwb. Tab sis nrog kiag tus me nyab pw tag nrho mas hu, tus me txiv ntxawm ces nyob rau puag pem roob no tauv twg tsau ces khiav khiav mus txog ces xauj xauj xam xam zoo nkaus li xauj noog tua noog xwb. Ces o, tus me nyab xav zoj tsis khwm los zaum no nrhiav tsis tau tus heev nyuj lawm tiag, nrhiav tus heev nyuj los tau peb hnub no ces tsis pom hneev tsis pom nim no tshwm qhov twg ces xyov rau twg lawm. Ces tus me nyab ces mus saib nim no yaig rau ub rau no hais tias seb ua li tub sab puas tau nyiag coj mus tua. los lawv cov niag saib yaig saib xyab los lawv hais tias tsis tau, tseem nyob ib ncig los yog hais tias lawv muab khi rau qhov twg nrhiav tsis tau pom tsis tau ncaj xwb, es kom kav tsij tuaj yeem mus nrhiav, kav tsij tab meeg mus nrhiav ntag. Ces tus me nyab Pov ces tseem rau rau siab ces muaj muaj zog mus nrhiav tas zam tas zog ces tab tuaj hais tus me txiv ntxawm thiab tus me txiv ntxawm los ho tau nrog tus me nyab pw ces tus me txiv ntxawm ces qhov quav ces sib kham. Tus me niam ntxawm yuav nrog tus me txiv ntxawm tuaj mus thaum twg mas tus me txiv ntxawm cav tsis kam lawm thiab. Koj niam koj mus ces tsam ib ntsis ces nim no tsis muaj neeg twg thauj tus me nyab, ces cia kuv mam li thauj tus me nyab mus tso rau tim tej kwj ha, es nyab mam mus nrhiav taug kwj ha, kuv mam li ho mus nrhiav nyob rau puag tim tej zos Nplog, es saib ua li puas yuav pom xwb. Ces tus me niam ntxawm hais tias ua li ntawd los ua li ntawd, tab sis qhov tseeb tiag tus me txiv ntxawm thiab tus me nyab ces tuaj mus thaum twg ces twb tab tuaj mus sib daj sib deev, tuaj mus ua plees ua yi, ua kev nkauj kev nraug nyob rau puag tim tej hav zoov tej koog hav fab lawm xwb. Ces ua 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 los mus tau kiag li plaub hnub tsib hnub, hnub thib tsib ntawd ces ob nrhiav tsis pom tus heev nyuj li. Ces thaum no ces tus me nyab mloog ces ua yuv xyov nws twb tau nws pov tsawg teg, tus me txiv ntxawm thiab nkawd ces xyov twb sib daj sib deev pes tsawg zaus lawm. Yog hais tias muaj me nyuam ces ntshe kab hais tias twb yuav muaj nyob lawm thiab ntag na, plaub tsib zaug no ces yeej puav leej tso mus rau hauv tag nrho. Ces ob nyuaj siab dhau lawm lauj, thiaj li tso kiag xov mus rau Tub Pov es kom Tub Pov cia li los tsev. Es tus heev nyuj pawv lawm, nrhiav tsis tau tus me heev nyuj li lawm, ces tsis paub hais tias xyov yog tus me heev nyuj pawv rau twg lawm. Ces Tub Pov hnov dheev xov hais tias tus heev nyuj pawv xwb ces Tub Pov tso plhuav hauj lwm tseg ces ncaj qha los tsev, los txog ntua tsev nug tsuag tsuag koj niam ua cas ho pawv. Muab lab rau tim tiaj ces khiav los noj mov xwb ces mus txog ces pawv lawm xwb, xyov yog tub sab nyiag los xyov yog hais tias nws caum nws maum lawm. Ces Tub Pov mob siab ntsuab ntso los mus nrhiav nrhiav tus me heev nyuj. Thaum nrhiav tus heev nyuj no Tub Pov los txog tsev, Tub Pov los nrhiav tus heev nyuj no ces txiv ntxawm ces ntshai tsis ntshai ces pw nyob rau pem tsev ces twb tsis kam nim no sawv. Tub Pov tuaj mus nrhiav nyuj tau kiag li ob hnub tsis pom, Tub Pov ncaj qha tuaj mus txog ntua rau pem txiv ntxawm xwb Tub Pov ntsej muag dub tag, tib tug niag me ntsoos ntsoos ntsia mas zoo nkaus li chim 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 chim. Tuaj mus txog ces txiv ntxawm tseem pw nyob rau hauv txaj ces Tub Pov tuaj txog rau nraum zoov ces niam ntxawm zaum nyob rau ntawm qhov rooj ces niam ntxawm tseem dhav dhav pob kws. Ces Tub Pov nyuam qhuav hais tib lo rau niam ntxawm tias niam ntxawm, txiv ntxawm puas nyob lawm na? No ces niag txiv ntxawm pw nyob rau tom txaj, txiv ntxawm hnov dheev Tub Pov lub suab xwb ces ub yuav txiv ntxawm ces tshee tsis paub hais, kauv pam rau taub hau mas hws mas sib laws sib laws sib laws xwb. Ces niag niam ntxawm mas hais tias me tub, koj tuaj los? Koj txiv ntxawm nyob kawg los mas, koj txiv ntxawm pw nyob rau tom txaj, es koj yuav nrog koj txiv ntxawm tham dab tsi? Ces thaum no Tub Pov mas hais tias niam ntxawm, kuv tus nyuj pawv lawm es kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, es kuv tsis paub yuav ua li cas li, es kuv tuaj kom txiv ntxawm nrog kuv mus nrhiav. Kuv los twb los nrhiav tau ob hnub no lawm thiab, wb lub neej los twb tsis muaj dab tsi, muaj peb tug niag nyuj no xwb, es yog tseem pawv lawm thiab ces xyov yuav ua li cas, tsis qab siab noj mov tsis qab li lawm, mus hauj lwm los mus tsis tsheej. Ces niag niam ntxawm txawm hais tias Tub Pov, yog li no ces koj nyob tij ntawm koj es kuv mam li mus tsa koj txiv ntxawm. Ces niag niam ntxawm nkag plho txog ntua hauv txaj na ha ntuj, thaum ntawd ces lub niag txaj ces yeej muab thaiv niag tsaus tsaus thiab. Ces niag niam ntxawm ncaj qha mus txog ntua ces koj txiv koj txiv ob peb suab tsis teb mus yaws kiag pam ua cas kauv pam khov kho, sib sib zog ntso rub pam, pam hle hlo ua cas mus plhws tsuag tsuag hov ua cas tus me txiv ces pw tib tug niag me mas tsis paub hais lus, taub hau mas hws npliag nplawg ho tsheej vuj vawm vuj vawm xwb. Koj txiv, puas yog hais tias koj tsis zoo neej los yog hais tias koj ua npaws? Es ua cas koj yuav mus kauv pam sov tag npaum no es cia hws tag cia hws tuaj es tib tug niag npliag nplawg mus nkaus ntub dej li koj? Ces thaum no ces niag txiv ntxawm hais tias koj niam, tsis muaj dab tsi thiab, tab sis ua cas zoo nkaus li no no kuv es kuv kauv pam sov npaum no los zoo nkaus tsis hnov sov kuv li. Ces muab niag txiv ntxawm no, niag niam ntxawm muab niag txiv ntxawm no tsa sawv coj los mus zaum, hais tias Tub Pov tuaj ntsib koj es kom koj mus ntsib Tub Pov. Ces tus me txiv ntxawm cia tawm hauv txaj los ces tib tug me mas tsis paub hais, taub hau mas hws mas npliag nplawg, tej me plaub hau tej mas tsis paub hais lus, ntub hws tag, tej me khaub ncaws tej ces tsis paub hais, npaum nkaus li da dej tawm los xwb ntag. Ces nqa lub tog tuaj zaum rau nraum zoov no ces nrog Tub Pov tham tham, Tub Pov saib ces ob, txiv ntxawm, puas yog hais tias koj muaj mob los yog ua li cas es koj es yuav mus tib tug niag ntub ntsuav es pw nruab hnub nrig los tseem kauv pam taub hau ua nws, tej me caj dab tes taw koj mas khub kauv lawg ho, tej me tsho mas tsis paub hais, ntub npliag nplawg mus nkaus ywg dej xwb. Ob, me tub na, kuv tsis zoo neej li, xyov yog ua li cas li lawm lauj, kuv ces nrog nrog nim no nyab neb nrhiav neb tus heev nyuj tau ob peb hnub no ces kuv ces tsis xis neej li lawm, xyov yog ua li cas rau kuv. Es cas kuv pw es sov no li, sov tag npaum no los kuv kauv pam tib si rau los cas kuv mloog mas zoo nkaus li no li no xwb, tos kuv nco txog tos kuv hnov ces kuv ib ce ces twb ntub tag lawm xwb. Tus me txiv ntxawm mas nws hais muaj zaj ntshis rau nim no Tub Pov, tab sis qhov tseeb tiag nrog Tub Pov tus me nyab no ua plees ua yi sib daj sib deev txaus, ces ntshai dhau lawm ces Tub Pov tuaj hu xwb ces hu yug hnov lub suab xwb ces ntshai tsam ib ntsis nim no tus me nyab twb qhia hais tias tus me txiv ntxawm twb nrog nim no tus me nyab ua plees ua yi tag lawm, mas tshee tshee mas tsis paub hais ce hws tag ce hws tuaj thiaj li tib tug niag nim no npliag nplaws npaum nkaus li niag nas tsuag poob dej xwb. Ces Tub Pov tuaj txog ces Tub Pov tham tham ob peb los saib zog ntxim li niag txiv ntxawm tsis tshua xis neej es niag txiv ntxawm thiaj li ce hws tag los ce hws tuaj. Ces Tub Pov cia li hais rau txiv ntxawm tias, Txiv ntxawm, kuv tuaj no kuv tuaj kom koj pab mus nrog kuv nrhiav kuv tus nyuj xwb thiab, tab sis koj twb pab pab los tau ob peb hnub no lawm ces saib zoo nkaus li koj tsis tshua xis neej thiab ces kav liam puam chawj es tej zaum kuv rov qab lawm. Ces niag txiv ntxawm hais tias, Me tub, yog hais tias nyob li kuv xis neej ces kuv mam li pab koj mus nrhiav los tau kawg, tab sis kuv tsis xis neej thiab ces koj txhob xav li cas na, es cia kuv noj tshuaj rau hnub no rau tag kis seb kuv puas kheev li cas. Yog kheev lawm no ces kuv mam li pab koj wb mus nrhiav kom tau koj tus me heev nyuj. Ces Tub Pov cia li rov qab los mus tsev lawm xwb ces twb los mus nrhiav tau ob hnub peb hnub nyuj los tsis pom nyuj. Tub Pov ua ntaub ua ntawv nyob rau tom Tub Pov qhov chaw ua dag ua zog, Tub Pov tsuas yog los peb hnub xwb. Tab sis twb los mus tau peb hnub lawm tiag tsis rov qab los ntshe nyob tsam ib ntsis hauv nab ho yuav muab txiav hauj lwm ces ho yuav poob hauj lwm thiab. Ces ntshe kav liam puam chawj lauj, niag nyuj no muab ntaus nqi los mus kab hais tias ntshe tsuas tau li ntawm tsib rau pua nyiaj dollar ntawd xwb thiab kav liam puam chawj. Es mus ua zog li ob peb lub xyoos los yog tias ob peb lub hlis xwb ces tej zaum twb tau qhov niag nyiaj no rov qab los mus yuav dua ib tug lawm thiab. Es pawv tsis pawv los twb pawv lawm ces kav liam puam chawj es tsis txhob los mus nyuaj nyuaj siab rau tej niag tsiaj no lawm. Ces Tub Pov thiaj li ncaj qha npaj zoj zeeg yuav rov qab tuaj mus hauj lwm. Ces thaum no ces nyab Pov thiaj txawm hais rau Tub Pov hais tias, Koj txiv, es koj txawm cia li yuav tsis nrhiav tus nyuj lawm los? Koj niam, kav liam puam chawj. Twb los mus nrhiav tau ob peb hnub no ces twb tsis pom lawm ces ntshe tej zaum yog tub sab nyiag lawm xwb. Yog tub sab tsis nyiag ces tej zaum yeej nrhiav pom lawm ntag. Es kav liam puam chawj es kuv rov qab mus ua hauj lwm lawm. Es koj nyob no ces koj kav tsij saib ob tug ntawd kom zoo na, es nyob tsam ib ntsis ces tub sab ho nyiag lawm thiab. Tub Pov rov qab tuaj mus hauj lwm lawm xwb ces nkawd txawm cia li muab niag nyuj no tso tseg. Ces niag nyuj no ces tab tom cia li los mus pawv ces niag txiv ntxawm thaum uas Tub Pov tsis nyob, Tub Pov rov qab mus ua zog lawm ces txiv ntxawm ces niaj hnub niaj hmo mas tsis paub hais, tuaj mus nrog no nyab Pov nyob mas tuaj mus nrog nyab Pov sib daj sib deev npaum ub npaum no, deev zaum no tag los zaum tod rov qab tuaj txog los rov qab deev dua. Thaum no ces deev deev ces niag nyab Pov los ntshe cia li muaj siab rau niag txiv ntxawm thiab los cas. Es Tub Pov mus ua zog thiab ces ntshe tsis tau nrog Tub Pov pw thiab los cas, ntshe muaj yees thiab los cas. Ces nrog niag txiv ntxawm pw zaum tag zaum tuaj zaum tag zaum tuaj xwb ces pw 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 ces yus cia li tsis nco qab txaj muag, koj los cia li tsis nco qab ntshai kuv, kuv cia li tsis nco qab ntshai koj. Cia li tsis nco qab ntshai teb ntshai chaw, cia li tsis nco qab ntshai, ntshai zej ntshai zos li lawm ntag. Ces muaj ib zaug ces nkawd ob tug me tseem tab tom sib daj sib deev nyob rau hauv lub niag tsev mov. Ces ua li cas muaj ib niag me nyuam yaus kab hais tias ntshe muaj hnub nyoog li ntawm 8 xyoo ntawd lawm thiab. Ces khiav khiav tuaj txog ntua rau ntawm lub niag qhov rooj ua li cas tseem hnov lauj kaub tais diav nrov nrov qij qij qej qej, hnov lub niag txee nrov nrov. Ces tseem xav zoj hais tias, ab, nyob tsam ib ntsis lawv tsis kaw rooj es ntshe yog nyuj nkag los mus hauv tsev lauj. Ces niag me nyuam txawm khiav khiav tuaj txog ntua ntawd ces khiav ncaj qha los xauj nag ntuj, ua li cas niag nyab Pov thiab niag txiv ntxawm ob tug me tseem nim no hle khaub ncaws tas zaj tas zog mas sib daj sib deev muaj ceem hlo nyob rau hauv lub niag tsev mov. Ces niag me nyuam pom ob tug niag mas tsis paub hais, liab qab mas ncej qab mas dawb pwb paug niag me nyuam ces cia li tshuav tsaus muag, niag me nyuam cia li ntshai thiab. Ces niag me nyuam muaj xya yim xyoo ntawd cia li tso sa ntws los mus rau pem tsev los mus qhia kiag tias, niam thiab txiv, ua li cas aib Pov twb tsis nyob lawm es leej twg ho nrog nim no niam tij sib daj sib deev nyob rau hauv tsev? Es kuv mus ua si es kuv mus pom ob tug niag tseem tab tom sib sib deev nyob rau hauv tsev es thab niam kaw rooj li. Ces thaum no ces niag me nyuam ntawd niam thiab txiv mas tso sa ntws tuaj mus txog hais tias, xav hais tias tsam ib ntsis ho yog nim no Pov, tab sis ua cas nyuam qhuav mus hauj lwm kiag tau ob peb hnub no lawm na. Ces tso sa ntws tuaj mus txog ntua ces txog ntua nraum zoov ces hnoos tib suab nrov qhej xwb ces ob tug me paub hais tias neeg tuaj lawm lauj. Thaum no ces nyab Pov thiab niag txiv ntxawm ces mam li tsum kiag tseg kiag qhov nkawd sib daj sib deev thaum ntawd, ces mam li zuag zog khaub ncaws hnav ces thaum no ces niag me tub los yog tias nim no niag kwv tij no tuaj tshwm plaws ces ob tug me ces tab tom hnav tau ib leeg ib sab ceg ris xwb. Niag nyab Pov ces nyuam qhuav hnav tau lub tsho, twb tsis tau hnav lub underwear los yog hais tias daim tiab los yog lub niag ris. Ho niag txiv ntxawm ces tsuas yog hais tias hnav tau ib sab niag ceg ris, lub niag khawm tsho ces twb tsis tau khawm. Ces thaum no ces pom dheev li ntawd ces Niag kwv tij no cia li fee hlo rov qab ces xav zoj hais tias tsis ntes los ntshe yuav tsis tau, ho yuav ntes kiag los ntshe yuav tsis zoo nkauj. Tab sis tsis ntes los ntshe cuag li nim no twb pom yuav tsis qhia rau Pov thiab. Ces niag txiv ntxawm rov qab mam li tig loo mus rau hauv tsev ces hauv yus ua tawv tawv hais tias ua li cas twb yog niam ntxawm, twb yog txiv ntxawm thiab yog nyab ua cas ho tseem li mus sib deev ua nkauj ua nraug thiab. Ces ob tug me ces tshee tshee ces ntsej muag ces dub tag tsis pom qab ua li cas, cia li thov thov hais tias kom tsis txhob qhia leej twg. Ces niag kwv tij no cia li hais tias tsis qhia ces tsis tau li lawm, tam sim no tsis yog teeb meem me, teeb meem loj lawm, yog tsis qhia ces ntshe yuav tsis tau, tsis qhia ces ntshe yuav tsis tag. Ces thiaj li tso kiag xov mus rau Tub Pov ces Tub Pov ncaj qha los txog ntua ces o, Tub Pov ces chim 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 mas tsis paub hais tshuav nkaug phom rau niag txiv ntxawm thiab niag poj niam xwb. Ua li cas tseem yuav los mus sib daj sib deev thiab. Tus me txiv ntxawm no es puas yog paub hais tias Tub Pov tsis muaj kwv tsis muaj tij thiaj txhob txwm tab meeg deev Tub Pov tus me poj niam zoo li no thiab. Ces Tub Pov hais tsis tau li cas li thiab los chim tshaj plaws tshuav nkaug phom xwb txiv neej yawg ces quaj qw lawm. Ces tej me kwv tij nyob rau hauv zej hauv zos lawv hais tias kav liam puam chawj ua lub siab txias txias phem thiab zoo los kawg, twb sib daj sib deev tag no lawm ces, cia mam li sib tham yeej yuav tsum muaj chaw mus xwb. Ces niag txiv ntxawm ces thov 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 Tub Pov, Tub Pov niag poj niam los thov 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 Tub Pov hais tias kom zam txim pub, vim tsis nco qab xav ib sij huam es thiaj li muab ua dhau tag li no lawm, es kom cia li thov txim xwb, zam txim pub rau ntag. Ces Tub Pov tsis teb ces tej kwv tej tij lawv hais tias txoj kev txoj cai no mas yog muab tham los mus ces yuav poob nyiaj poob txiaj ntau. Tab sis Tub Pov los yog ib tug neeg tsis muaj kwv tsis muaj tij thiab ces tej zaum lawv muab txo qis rau Tub Pov sab zog lawm thiab. Ces cia li muab nim no Tub Pov tus me txiv ntxawm nplua 10 lab coj los kho Tub Pov, ho muab Tub Pov tus me poj niam no nplua 5 lab coj los kho Tub Pov xwb ces tsum, es kom Tub Pov nkawd rov qab ua txij ua nkawm sib hlub zoo li yav tag dhau los. Es hnub no mus lawm tod ces tus poj niam ces tsis pub ua ntxiv lawm. Ces Tub Pov chim chim kawg nkaus, tau tus me txiv ntxawm 10 lab xwb coj los mus kho, los tus me poj niam tsis zoo li qub lawm, sim neej no tsis pom qab yuav ua li cas. Ces lam tau qhov niag nyiaj ntawd coj los mus kho xwb, nkawd ua lub neej tsis sib sov siab li lawm. Tub Pov mus hauj lwm los Tub Pov tsis xav los tsev, poj niam muaj mob los tsis xav los tus poj niam, me nyuam muaj mob muaj nkeeg los tsuas yog hais tias xa nyiaj xa txiaj los yuav tshuaj rau me nyuam noj lawm xwb. Ces Tub Pov mus ua ua zog tau li ob lub xyoos ntawd ces Tub Pov kuj mus tham tau Tub Pov hluas nkauj. Ces Tub Pov thiaj li tau los muab Tub Pov tus me poj niam no nrauj, es Tub Pov thiaj li mus yuav tus hluas nkauj no los ua Tub Pov tus me poj niam. Ces yog li no, nyob rau zaj dab neeg hnub no ntawm no, tus txiv tsev no nws sau los ces kuv kuj tsuas yog hais tias muab tham luv luv li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Hais tias luv los kuj tsis luv, hais tias ntev ntev los kuj ntev kawg nkaus thiab, tab sis yog kuv tsis muab tham luv luv li no ces yuav ua rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej ib txhia uas nej muaj muaj hauj lwm nej yuav tsis muaj sij hawm, yuav tsis muaj caij nyoog yuav los mus mloog kom tag tag. Ces thiaj li muab tham qee qhov qee qhov tseg qee qhov ho tsis tau tham, qee qhov tseem ceeb thiaj li muab los tham, tej qhov tsis tseem ceeb ces muab tsis tau coj los tham, tej zaum yuav ua rau koj tus ua txiv tsev zaj dab neeg no yuav tsis zoo mloog pes tsawg thiab. Tab sis li cas los thov koj tus ua txiv tsev ho zam lub txim pub rau kuv tus uas tham cev ncauj cev lus thiab. Es yog li no, thov peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, yog nej tau los mloog nyob rau zaj dab neeg hnub no tag lawm ces thov nej sawv daws ho pab los mus nias subscribe nyob rau ntawm kuv tshooj YouTube no thiab. Kuv tseem yuav los mus tham cov dab neeg uas yog cov niam cov txiv cov phooj cov ywg lawv xa tuaj rau kuv tham, es kuv yuav muab coj los tham ua ntu zus rau peb tau mloog, rau peb tuaj taum ua kev lom zem los yog hais tias laug lub caij lub nyoog nyob rau saum tshooj huab cua YouTube no thiab. Es yog hais tias zaj dab neeg ntawm no qhov twg zoo kawm los peb kuj ho khaws mus kawm, qhov tsis zoo kawm los peb mloog tag los peb kuj ho muab tso pov tseg xwb. Es peb tsis txhob tuaj sib cav sib ceg los yog hais tias mloog tag yuav muab ua kev chawj kev chim hais tias nim yog tim li no rau li no li no, es nim zoo li no, nej qhov mas nim zoo li no, peb qhov mas nim zoo li no. Es nco ntsoov hais tias peb txhua txhua leej txhua tus tuaj rau saum tshooj huab cua YouTube no ces tsuas yog tuaj nyob laug caij laug nyoog, tuaj nyob laug lub sij hawm thaum peb laj laj nyob los yog hais tias thaum peb tsis muaj qav tsis muaj num ua es peb tuaj nyob laug caij laug nyoog xwb nawb mog. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj lwm zaus. Sawv daws nyob zoo.